Kurt Volker Kongresste şaatlıq etti, qapalı tarzda diñlevler 8 saat devam etti. Amerika kütleviy haber vastaları öz menbalarğa atfı etip yazdı. Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamenti Ukraina meseleleri sabıq mahsus temsilcisi Ukraina başlıqlarından Birleşken Devletleriniñ içki siyasetine kirişmemelerini istegenini aytıp berdi. Bunıñ ile ne içün Amerika arbiy yardım berilmesini toqtatqanını aqqında Kyivniñ pek çoq sualleri peyda olğanını ve o ne aytmağa bilmegenini bildirdi. Keçken afta Kurt Volker istifağa ariza berdi. Bu, Trump ve Zelenskiy arasında olıp keçken telefon laqırdığa gizli şahısnıñ şikâyeti yayınlanılğan soñ oldı. Oña köre, Zelenskiynen telefon subeti vaqtında Trump Ukrainada sabıq vitse-prezident Joe Biden hususında taqiqat keçirilmesini istedi. Zelenskiyge doğrudan basqı yapılmasınıñ isbatları olmağanına baqmadan, Amerika Birleşken Devletleri Kongressinde prezidentiniñ impiçmenti başlanması aqqında ilân etti. Anda Volkerniñ de adı añıla.